အဲ့တော့ကျမဒီနေ့မှာအေလီယာရဲ့စိတ်ဝိညာဉ်ဒုတိယအပိုင်းကိုကျမဆက်သွားခြင်းတယ်ကျမကပြီးခဲ့တဲ့တလောကဇာခရီအနာဂတိကျမ်းကိုစီးရီးစ်နဲ့ဟောတယ်အခန်းကြီး14ကိုစီးရီးစ်နဲ့ရှစ်ပိုင်းဟောတယ်နော်ရှစ်ပိုင်းဆိုတကယ်တော့အများကြီးဖြစ်တယ်နော်အဲ့တော့စီးရီးစ်တစ်ခုတည်းကိုကျမဝင်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီပုံကိုလည်းပတ်သက်ပြီးတော့ပဲဇက်တိုက်ပြောရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျမ
ဖျားခင်ကျမကိုအေလိယရဲ့စိတ်ဝိညာဉ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ series နဲ့ဟောလာဖို့ရန်အတွက်အိမ်မက်နဲ့စကားပြောတယ်နော်အာကျမလည်းပြီးခဲ့တဲ့တလောအိမ်မက်တွေတောက်လျှောက်ရတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီတဲမှာအေလိယရဲ့အကြောင်းတွေဇက်တိုက်ပါတယ်ဖျားခင်ကျမကို no ဆိုရဲအေလိယရဲ့အသက်တာနဲ့ပတ်သက်ပြီးလေ့လာဖို့ရန်အတွက်ပြီးတဲ့ခါမှာ series နဲ့ပြောဖို့ရန်အတွက်အိမ်မက်ထဲမှာပြင်လင်ဖျားကစကားပြောတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျမယုံကြည်ပါတယ်ဒီမှာရှင်ညီကိုမောင်မတွေကိုဖျားခင် series နဲ့သူအေလိယရဲ့အသက်တာအေလိယရဲ့ဘိတ်သိက်ခြင်းကိုကျမတို့ခံစားစေခြင်းလို့ဖြစ်တယ်။အာမင်။အဲ့တော့ကျမတို့နော်အေလိယရဲ့အသက်တာကကျမတို့အားလုံးခွန်အားယူရမယ့်အသက်တာဖြစ်တယ်။ကျမ်းစာတွေမှာဒီတိုင်းပဲထည့်ထားပြီးတော့ပါလာတာပဲမဟုတ်ဘူး။ကျမတို့အသက်တာမှာအဲ့ဒီဘိတ်သိက်ခြင်းတွေကယူလာဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယာ။ဘယ်နှစ်ယောက်ကဒီဘိတ်သိက်ကိုလိုချင်လဲအေလိယ။အေလိယဟာနမိတ်လက္ခဏာနဲ့ဘုရားအသုံးပြုတဲ့သူဖြစ်တယ်။နော်ကျမလည်းပြီးခဲ့တဲ့တလောကပြောတယ်။ "သူဟာတကယ့်miracle man ဖြစ်တယ် miracle man ဖြစ်ပေမဲ့လေတစ်ဖက်ကနေပြီးတော့သူကလူသားတစ်ယောက်လည်းပဲဖြစ်တယ်ဒီအောင်ရှင်ရကုတ်ဩဝါဒစာထဲမှာပြောပြထားတယ်အေလိယဟာလောကရန်မှာငါတို့ကဲ့သို့ကျင်လည်တဲ့သူဖြစ်ပေမဲ့တဲ့အဲ့တော့အေလိယဟာကျမတို့လိုပဲသင်နဲ့ကျမလိုတာမန်လူတစ်ယောက်ပဲဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့သူဟာဖယားခင်နမိတ်လက္ခဏာနဲ့အသုံးပြုတဲ့သူဖြစ်တယ်အာမင်ကျမတို့ဒီတာမန်လူတွေပဲကျမတို့မှာဂျိုးတချောင်းလဲအပူမပါလာဘူးကျမတို့ရဲ့လက်ထဲကနေအစိမ်းတွေအဝါတွေအနီတွေထွက်နေစရာလဲမလိုဘူးတာမန်လူပဲဖြစ်ပေမဲ့နမိတ်လက္ခဏာနဲ့ဖရာအသုံးပြုလို့ရတဲ့သူဖြစ်လာလိမ့်မယ်ဟာလေလုယာအာမင်ဘာဖြစ်လဲဆိုကျမတို့ကိုးကွယ်တဲ့ဖရာသခင်ကတဘာဝလွန်ဖရာသခင်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အာမင်အဲ့တော့အေလိယအသက်ရှင်ရတဲ့အချိန်ကဣသရေလနိုင်ငံမှာဝိညာဉ်ရေးမှာအမှောင်မိုက်ဆုံးသောအချိန်ဖြစ်တယ်အာဟမင်အုပ်ဆိုးတဲ့အချိန်ဖြစ်တယ်အာဟမင်းကအလုံးတည်တဲ့အတိုင်းပဲအယံဆိုးတဲ့မင်းဖြစ်တယ်။ရိုးရိုးဆိုးရင်တော့မှတဲ့နေသေးတယ်ထင်လို့လေ။ तू ကရေစပေလကိုတော့မှလက်ထပ်လိုက်သေးတယ်နော်။အဲတပန်းနိုင်ငံကဘာလဖရားရဲ့ prophet မှဖြစ်တဲ့ရေစပေလကိုတော့မှ तू ကလက်ထပ်ယူထားလိုက်သေးတယ်။အဲ့လောက်ထိဆိုးတဲ့အချိန်ကာလဘယ်လောက်ထိမှောင်မိုက်တယ်လဲဆိုရင်ဣသရေလလူအလုံးကထာဝရဖရားကိုမကူးကွယ်တော့ဘဲနဲ့ဘာလဖရားကိုကူးကွယ်တဲ့အချိန်ဖြစ်တယ်။အလုံးလူအားလုံးအဲကြောင့်မလို့အေလိယငေါ်ပြောတယ်ဖခင်ကိုရောကိုရောဘက်မှာရှိတဲ့လူကျွန်တော်တယောက်ပဲကြံတော့တယ်တဲ့ချန်တဲ့သူမရှိတော့ဘူးတဲ့အဲ့လောက်ထိအေလိယပြောရလောက်တဲ့အထီကိုတနိုင်ငံလုံးကဖခင်ဘက်ကနေပြီးတော့အခြားဖခင်တွေနောက်ကိုလှည့်သွားတဲ့အချိန်ဖြစ်တယ်ဘယ်လောက်တော့မှစိုးရွားတဲ့အချိန်လေးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မြင်အောင်ကြည့်လို့ရတယ်ဟုတ်လားဟိုတာမန်လူအုပ်စုတစုကပဲဖခင်ကိုပုံကန်တာမဟုတ်ဘူးတိုင်းပြည်တစ်ခုလုံးကဖျားကိုလှဲ့မကြည့်တော့တဲ့အချိန်ဖြစ်တယ်ဖျားကိုစွန့်ခွာသွားတဲ့အချိန်ဖြစ်တယ်သူတို့နိုင်ငံရဲ့ရှင်ဘုရင်ကိုယ်တိုင်ကဘာလဖျားအာရှဒရဖျားတွေကိုသူတို့နိုင်ငံထဲမှာရစ်ပလင်တွေပေးထားပြီးတော့ဖျားသခင်ရဲ့ရစ်ပလင်တွေကပြိုကျပျက်စီးကုန်အလွန်ဆိုးွားတဲ့အချိန်ဖြစ်တယ်အမေအဲ့ဒီအချိန်မှာဖျားကဝိညာဉ်ရေးမှာအမှောင်မိုက်ဆုံးအချိန်မှာအမြဲတမ်းဖျားသခင်ကျေးဇူးတော်ကအမြဲတမ်းထွန်းလင်းတာဖြစ်တယ်အမေကျမနောက်တစ်ချိန်ပြန်ပြောပြချင်တယ်ဝိညာဉ်ရေးမှာအမှောင်မိုက်ဆုံးအချိန်မှာဖခင်ရဲ့ကြီးစုတော်ကထွန်းလင်းတာဖြစ်တယ်ကျမတို့ကြည့်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ယေရှုခရစ်တော်ကာလကလေဝိညာဉ်ရေးမှာအမှောင်မိုက်ဆုံးတော့အချိန်ဖြစ်တယ်အားလုံးလည်းသိမှာပါမာလခိပြီးတဲ့အခါမှာဖခင်ကလူတွေကိုစကားမပြောတော့ဘဲနဲ့တိတ်ဆိတ်တဲ့ကာလကြီးဆိုတာလူသားတွေကြားထဲမှာကြာရောက်လာတယ်မှောင်မိုက်တဲ့ကာလဖြစ်တယ်ဘယ်သူကမှသာရဖခင်ဘက်ကိုမလှည့်တော့ prophet တွေလည်းမပေါ်တော့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုဖခင်ပြောတယ် prophet တွေဘလောက်ပေါ်ပေါ် prophet တွေစကားကိုလေသူကနားမထောင်ဘူးဖြစ်တယ်တို့ဖခင်ကကဘာမြေပေါ်မှာရှေ့လူသားကိုလုံးဝစကားမပြောတော့အဲ့လိုလူတွေကသူတို့လှုပ်ချင်တာလုပ်တယ်နောက်ဆုံးမှာဣသရေလလူမျိုးတွေရောမ Empire ကလာပြီးတော့အုပ်ချုပ်တဲ့အချိန်ကာလရောက်လာတယ်အလုံးလေးတည်တယ်ယေရှုခရစ်တော်မွေးဖွားတဲ့အချိန်ကအဲ့လိုကာလမျိုးဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့အမှောင်မိုက်ဆုံးသောအချိန်မှာယေရှုခရစ်တော်ဖြစ်တဲ့ဂျေဇုတော်ကဟာလေလုယာမြေကြီးကိုကြွလာတယ်။မြေကြီးကိုရိုးရိုးကြွလာရုံမကောက်လူသားအလုံးအတွက်ကားတိုင်ပေါ်မှာသူအသေးခံပေးတာဖြစ်တယ်။တကယ်တော့ကြည့်ရမယ်ဆိုရင်လူသားတွေဒီလောက်ဆိုးတဲ့အချိန်မှာလူသားတွေအလုံးကငရေသွားတင်တာမဟုတ်ဘူးလား။ဒါပေမဲ့ဖျားကံမဟုတ်ဘူး။အမှောင်မိုက်ဆုံးသောအချိန်မှာဂျေဇုတော်ကအထွန်းလင်းဆုံးဖြစ်တယ်။ပြောပါအမှောင်မိုက်ဆုံးအချိန်မှာဂျေဇုတော်အထွန်းလင်းဆုံးကာလဖြစ်တယ်။
Hallelujah. Chamaru ku chai ma pyaw me loka ji ya ayan mhaw mai ni bi. Lu re ga a pit de ayan lou la ja de. Haut de crime rate de ya ayan ga thap po mya la de. Lu ma san ne lou yet de lu re ya po lou la de. Au naw phwin phyo song so de kala ji yauk ni da. Da me chauk khit ga lu re thap po so de alou de po lou ni ja lu re ya. Au naw de da phwin phyo la bi me a chin sa rate da de ya po kaung la da ma haut bu. Po so so twa da be shi ja. Da me a mhaw mai song kala ma chamaru yauk ni bi me chamaru ha myo lin cha ma me ba bu. Probably so tomorrow go away the payaga any among my soul a chima. Jesus or tolling zone jide. Hallelujah. Amen. Payat care a little gong yet a payat kim jide. Amen. Tomorrow digala malebe. Mom might be me. Elia kikalaha. Mom my song chip be me. Payat care. Aunt Ozia gong Elia. Elia had a gago. Mom might de galama. Payat king a lame with jimas or tolling it up jide. But do mamma put in the mail a canary to load it. Moo comes a little to a main be like a comma. The nine alone moo come worry. Pemmy moo your zelo to be so down a comma. Nine and emma moo pian you are lade. Wow. Taji man in the mail a canap city. Ame, Tame big alama pitale. Among my son no calama pite. Among my son no cala suraga. Luritum your lynch and mezia calapipime. Payad kin to a caro. No mail a canalo put a gongs on calap city. Mesu itila aku kalaga among my song pide lure to the sipia kam zoome. Tame paya lure pide tene chamataga paya chizwa don't you make a lap chide. Jawang paya chizwa don't you make a lap chide. Chamalo yonchi, chamalo yonchi. Pablo leso me a leonga to linen and nepurema, the meal on the long toy and toy a lamb, mapoli. Hola, those are Nebunia, so Badu a little Medina. To me, a mount never already meet alone with Juduajiba. Payon, I meleara, my yan tolena, which Marumia. Loka dia maula lily, Kakela lily, Chetila lily, Yogari, Toka Bilili, Jamari, a lena bolilla boyan, Trapsila lily, website. Payaka, Mesu and Echamago, a don't you just yet to Alma Hopu. Jama, Bobby, a don't you may. Hallelujah. Amen. You are the light of the world. You are, I am the light of the world. Amen. Elia, Eli Kalama, light of the world, Pete. But do mama she do? Pia ye ba ma mette ye de lo. Tame pia at kia to light of the world ni ne. Chi ma ne na maila khana ne atom chu de. Aro pige tau cha ni rong a chima tu mo khong si de a chang chima pyo ke. Di ni ma ro Elia karamela taung bo ma. Prophetic sing copido and now you get it down pio piacene. Hallelujah. Amen. Ero Jamaro di no kanji sashiko jime so di name Jamaro kanji sashit the cool on in chishu do ama pire or do the gua no the mayas with the diazon kanji sashiko jiao the mayas win the diazon kanji sashi and a tin nico Jamaro in his own paya. Do him la. Okay, do it so Jamaro do the gua paya. 1, 2, 3. Gala in den jia yue. Don't see do ka Elia do jaula do Tabra paya e no go bedoga. Then the ahemme a toa yue go pialo. Nadile nyeboma moya zemi hu. May no moody a die. Elia di ahemme a go go pia and donga. Toa e toka shimari mio night. Then swado asa ahara kambaje be she. Amen. Gala in danja yue suro, yo amesu, paya the king, Eliago, some kind of gala, the kushike, don't ninja, no, Bema Samale, Zidon B, Zarada Muga, Mosoma Ema to Samyar, Mamimala, Adi Jawiago, and do any ma sound in a chima. Payaga, don't it down, sound kind of do, don't it down, bone kind of. Oh, Jania lechima bure, payaga, bone kind of gala shee, bone kind of gala ma balawamle, bone yam, hola. Ayan, look chimmy mele, Malone, Hala, Pigate Kala Lube, Hajmaru, Ewingili, Ayan Hojene, Amele, Paya, Imaveni, Kaine, Hola, Imaveni, Biro, Olaya, Nebe Hoya, Ame, Imaveni, Biro, Olaya, Nebe, made the Hayapwe Kaine. Tomorrow, Namele, and I move. Tabi Payat can do Balone, let do Gangam Dida, Pete, Ame, Kaine Kala, Shee, Ame, Pong Kaine Kala, Pituare Kala, Le Shibale, Hallelujah. Bongkaine kala bidware kama tu go pyo de Elia okay Elia min di dai aim ma bong mani le aku kala min thwa ya me kala phit de twa ba a ha min si go twa pi lo ko go tin pya ba de twa pi lo ko go go pya ba lo pyo de wow pyo ma ko go pya ya de a chain shi ye
Amen. Pongyare chenshire. Piyayare chenshire. Aku di mashie lure lo kogo la piyara. Hallelujah. Amen. Ema me chamaro nene lo miyaro. Kogo go piyam piyare chenshire. Piyar piyare go. Go to the church. Piyar chan toba. Piyar tke. Piyare home set toba. Lure o me da haya poeba. Master Oba, Amen. Payad kya? Chamaro ko thakai ne gala le shila. Shide. Chamaro a payad kya? Tattamathe beroma tattamathalo mea. Payad amte chanaar hamulure. Payad kya? Ku akhu gala ma balu sejan le so. Malu pe ne am yeda se saiji ne re dure pe bolu ate. Elia ne rai ma payad naathau ne. Ta unet se re ka. Payad kya? Pyore Elia a chenyau bi tharo min tua ba. Ahesiu tua biro min ko min tua pya ba. Wah, these gaga degil no. Elia tu shock ya zia, gaga kupir de. Pablo leso, ah heka taman lu mau bu, tu ko tapo yang dua lay shani de lu pir de. No, balau di shale, so cuma rukana ni paji akama, awma bahmiya de leso. Nanya anla mar, waran tau dar. Elia lala, so biro nanya de gaga meet harap pir de. Wah, no, tu nanya ni mah tu shara mau bu. Elia tu nanya ni mah paisa itu shabi bi, masih buat adu ti re. Atau tercah nanya ni kuku mah pau ni meswa, ahetene. Dah jang mulu le, nanya ni dah gago, waran top dahre. Elia lain ngaku, jam jaba sobi. Elia le hodet tu tene dah me, itu ilah nanya mah masih ho zero bima tu ni ni. Payat kaya tu abi pungku kain dahre. Ame payat kaya longchong zire payat je de. Elia peman ni longchong meswa kangang di. Hallelujah. Elia dah idrila nengah ma peka bisa ni mesoi malum cium upi de. Ah, haga paisa itu syarab upi de. Aduh tu, alam yang nengah ma pongku ni je. Piak ya, taba tua biru ah si ma kogo tempia ba. Tapi badua lo ya maleso. Ni jibo ma ngamu ya zero me de piak a pure. Di sekau jari ekama Elia ha megom dia matu bau. Dia biru piak kim pure de dai tu. Ahasi itu tua biru tui deh suraya, cuma ru mian tui aare. Hallelujah. Cuma ru buat ada dari mah. Ayah ini jiwa le. Cuma ru di piat kini the zone tu ku alu alu labu ya antara. Uba mah aku soye. Kau ni ngan ni piat kah moyo azim elu piore. Piat kini the zone tu ku alu alu labu ya antara. Cuma ru amiran ready pi ni bolu le. Cuma ru ye ada daga piat alu alu po ya antara. Tidak jinsan yari yari terkali masih. Uba mah soye aku Elia soye. Ahane tidak jinsan yare. Tergerano, piat kecino ahane matu ibane. Ima be asa syangsu tau meyaula. Mekon tau siapa jamsi yere, hola. Pablo leso, moyo ala be koroye, jualai bala, di dain jual bala. Ahas siu kecino tau siapa lolo la. Cuma leso mekon bian tau mana. Malolo babu kecino ima be nebi su tau mekon nanti moyo a. Ya mula, meyabu. Cuma lo di yen zuane mete jebiro. Acho do objeto nariu, tita jinsai mulu adap cede. Amin. Tekadia macam mana juga objeto nari, kogo, naijume ayari lu, tene ayari so, tita menjinsai cemu cede. Acho do duri dire masih gamshi leme, cishu nere duri dire masih gamshi leme. Cuno cuma di objeto nane menjinsai cemu, di objeto naku, shangluai lu yai, shangluai bayazi so biro, lu choriya sudam ni jarap cede. Mempayat kampiure. Ngah dom biure dua, piada nari shawne dua mahobu, piada nari ko cawde dua le mahobu, piada nari ko jinsaine dua piade. Hallelujah. Elia ye sewenya sa arab piade. Elia sewenya sa, piada keng kaine ekama, mego matau bene, piada nari ko jinsaine dua piade. Tiap jam eh, semua eh, alam jinsaine mo jono cawde, piada keng ten caw yun chene ma adu pasi be ma piade. Piat kan tengok, eri caw yang jenis mana betul ayah biro jinsan ini cina, apa cede? Teng caw dah kan sahaja tak kupi cede. Tapi piat kan tengok, eri caw yang jenis mana jinsan ini cina. Biar wang caw bi mana jinsan me? Amin. Elia ya dia mana belum pi le suara cuma mati bu. Tuh tapi syani le lu tu ayah biro tita jinsan bu yang dua tu sombjat de. Piat kan cuma rugu atom piu bu yang dua. Cuma rugu be ayah gua mesu jinsan bu yang dua senden siam me. Hallelujah. Amen. Come on, problem. I will overcome you. Amen. Get the nari lazama ngameo aumye me. Adi attitude shibolore. Adi say ne the boda jamaru ma shibolore. Hallelujah.
Hua sole chao, dia sole chao, matu yebu, miyin san yebu, mapshin naimu, malon naimu. Any saint need the board tari at Chimaruma, Mashitamu. Payaya tada minega, yin saime. Hallelujah. Eliaga yin saine kama. Ahetia nebe yin sainam hopuno. Tuga, pala payaya prophet, lea nele tu yin sayare. I don't tire time, pala payaya prophet dia. Tani abi achanang and alude pietre droga, zido. Big up, you come to Babu is a Yizabilari prophet, Peter Adraja. Tabe Mele, any prophet in LA to take that yin sign gate. Piro Ashara Payaye, prophet in LA to take that yin sign gate. Rugia Messui, Elia Yisayare Yari, I am Yalone. Hallelujah. Elia Yisayare, I am Yalone. Ahenele Yisayare, Bala Payaye prophetty, Ashara Payaye prophetty, prophet Alamo Susu wants a shian and Nazi she. เจนดูเลยเว้ยตัวก็อเมพเช็ดตัวลูกเพชรเนี่ยดูเลยเพื่อเด็กตามมันดูเลยมั่วอะไรเปล่าประตูนี่เลยตัวยืนสายอะไรเลยโซลูชันเอามาชิมารู้สับเพชรไหมส่วนอิตรีละตั้งนายงลงอะไรดูเลยเนี่ยตัวยืนสายอะไรลูเตียวมั่วบุ๋นอ๋ออิตรีละลูจีเตียวมั่วตั้งนายงลงอะไรลูพี่ว่าไหมส่วนตั้งมีลงเนี่ยตัวเดียวเพื่อเด็กตั้งนายงลงเนี่ยตัวเดียวพี่รู้โปรเฟชชั่นอะไรเซ่พี่รู้นายงเนี่ยชิมไปยัง จีเราลูโซเย่พี่อาบยาเรสวาอาลงตัวบ่เปล่าบิลูจมาเทมาเลยแต่เราที่เอเลียตัวยินสัญญาเลยยาฮะจีมาเลยจมารู้ลูตัดเทนเอเวยินสัญญาเราโมโหอะไรจมารู้ลูมิวตั้งเอจินเอเวยินสัญญาเราโมโหตัวมาตั้งนายงลงเนตเตียวโปรฟ้าอาลงเนตตัวเตียวเป็นเนตตัวเตียวพี่เด้อันนี้อาลงวัดตัวฮับบาลูพุสมเพลเลสวาโอเค I'm gonna face them งาตุโรโกชินไซเมงาตุโรเนไทไทด้วยเมงาไม่เบี้ยวงาเนาก็อ่านเรื่องมาเป็นงาตัวบีโร่ซูมตามบูงาตุโรเนไทไทด้วยเมงาตุโรโกสกับเบี้ยวเมพยายามกินงางาเบี้ยวเนสกามางาเนอตุดูอโลโลมาพี่เด้ทาราพยายามงาเนอตุดูชิเลยเมอเมไม่สิ ทีนี้พ่อเป็นจมารุมยินสัญญาเลยสอพยายามดูชีเมสุราสิ่งไม่ชาลูพี่เด้คุกุเต็มพิโอยาโรเมตเทียวไม่พิโอเย่พ่อเป็นเลยพยายามงานเนี่ยดูชีมาสิ่งไม่ชาลูพี่เด้แต่ไม่เต็มพิโอเรียกาเลยเด็กเก๋มันกันเนี่ยยาโรพี่โบลูราวะอเมทำไมจมารุมันกันเนี่ยยาแต่มาแต่ไม่ชาเลยยาก็พิโอโบยันตัดขาดเดียมาจมารุว่าเจ้าอยู่นี่เด้นอกจากเดียววิ่งอาโบยันตัวเจ้าอยู่นี่เด้พยายามเก็บพิโอเรียตัวบ้า ดิลูดิลูก็ตัวเปล่าเอวินเกลี่ยที่อาโฮบาคุรุมาเปล่าเย็บุตุเปล่าเลยบุตรเจ้าหน้าก็นิสุดาวน์เป็นนิเมพี่อาเก็บเปล่าเลยโน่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 ตัวเปล่าบ้าทีนี้เจ้ายงปีโรปงเนียเมกาลาโกมีพี่เด้ท้าปีโรโยยาเมกาลายาวบีฮาเลลูยาอเมจอมองอภัยอาเกะจะโกนิจินไซเวเอลียาฮาเลลูพี่เด้เอ็ดลมยาตุยตัวปีโรจินไซโบยันด้วยด้วยเนี่ยเลย ตัวยังใส่อะไรลูเรอาลงอะตามันลูเรไปมาหบุนั่นโซวิญญาณโซเรย์ลูกยัดดิมีอาสวาชีดูเรพี่เด้อาชัดรับพยาบาลพยาอะไรพยาเรียนโปรเฟติพี่เด้อตอนนั้นโซเรไปเล่าดามาตุเรย์แต่ตามมันยามเลยอาชัดมารู้คันมันจิโรยาเรเอลียาพอมาเล่าดามาพี่อาริบยามเลยอาชัดมารู้คันมันจิโรยาเรทวิเมจิมาพยาบาลสิเล่าเป็นนั่นโซกามยามยาเล่าเป็นตัวก็เอออาชีพยาดกินอะไรเอออาริอาลงยัดทำมาชีอาพี่เด้จอมานั่นโซเล่าเวชีเบสเองาพยาการิทับโบชีเฮฮาเลลูยาจิมารู้พยาดกิน
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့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 
Nano O Obri go koi, To Obri di Tara Payago, Alon Yote Dodu Pi.
Yezebela di Tara Paya I Prophet Dogo Pe Pieto Aka Obri di Prophet Dayago Ni Dwin Nema Nazi What Tapine Mone Yego Peywe Juele I Ahakale to be long to lele ye say it when ya chom ya shia a ye to twalo trace a pound di mate nyen laro di atalumi a cha nyep bingo twi gong twi lame hu obri a soliat a di mabam yan lezoi ahaka twi nano o pide obrigo twabi shark hine Badwa Shakai is a nippin' in Shabbat, you know. It was like Kalamba, Mummy, you are at the Jamulu Pama, a pima powder. A pima powder, come on, time be a lure sazi, I'm she would not run Jamar Packet and get Nima, Babile, a sack combat in Jesus, I'm sitting, hola, a lube sazi, I'm she am, the race any less sazi, I'm she do. A rope, I hack a yen jizia gowne. The girl time pima, the ha changing amingla, tay on it up, sitting. ပြောရမယ်ဆိုရင်ကျင်ကျင်းအမင်္ဂလာတက်ရောက်နေတာဖြစ်တယ်တကယ်တော့ဖရားနဲ့သူကပြန်ပြီးအစင်တရားအောင်လုပ်ရမှာဖရားခင်ကိုသူမာပါဘီလို့သူပြောရမှာဒါပေမဲ့သူအဲ့လိုပြောရမယ်အစားသူဘာလုပ်လဲဆိုလို့ရှင်လေသူရဲ့လူရဲ့နီးလန်းနဲ့တက်နိုင်သမျှအတိုင်းဖြည့်ရှင်းဖို့ပဲသူကစဉ်းစားတယ်စဉ်းစားတာတောင်မှလူတွေအတွက်မစဉ်းစားဘူးတရိစ္ဆာန်တွေအတွက်စဉ်းစားတယ်သူက နော်တရိစ္ဆာန်စားဖို့ရန်အတွက်တယ်နော်မြင်းနေလားတွေမသေးဘူးတဲ့နော်မြက်ပင်သွားရှာပါတဲ့ ချစ် သူတို့အရေးမကြီးတဲ့အရာတွေအရေးမကြီးတဲ့အလောက်ကအရေးတကြီးဖြစ်နေတယ်တကယ်တော့ဝိညာဉ်ရေးအရာမှာဖယားနဲ့ပြန်ပြီးမှန်ကန်အောင်သူလုပ်မယ်ဆိုရင်ဖယားကမိုးပြန်ရွာစေမှာဖြစ်တယ်တိုင်းပြပြန်လဲပြီးတော့ပိုးကျွေဝလာမယ်လူတွေစားစရာရှိလာမယ်မြင်းနေလားတွေလဲစားစရာရှိလာမှာဖြစ်တယ် အဲ့မေလောကမှာအချို့လူတွေကလေဝိညာဉ်ရပြဒနာကိုလောကနီးလန်းနဲ့ပဲဖြေရှင်းဖို့စဉ်းစားတဲ့သူအချို့တွေရှိရပြောပြပြစေဝိညာဉ်ရပြဒနာတွေဘယ်တော့မှလောကနီးလန်းနဲ့ဖြေရှင်းလို့မရအချို့လူတွေကကိုယ်ကိုယ်တိုင်ကဖယားနဲ့မမှန်ကန်လို့ဒုက္ခရောက်နေတာဒါပေမဲ့ဒီပြဒနာကိုပဲပြေရှင်းပြေလည်အောင်သူစူးစမ်းပြီးတော့လုံဆောင်နေတကယ်တော့ဖယားနဲ့ပြန်မှန်ကန်အောင်လုပ်ရမှာဖြစ်တယ်အာမင်ကျွန်တော်တို့အသ
ကိုကိုကိုစစ်ပါနှလုံးသားပေါ်မှာလက်တင်ပြီးတော့ပုတ်ပြီးပြောရအောင်ငါဖះနဲ့မှန်လာနေတိုင်းစစ်ဖို့လိုတယ်အာမင်ကျမတို့ဖះနဲ့မှန်လာဆိုမစစ်ဘဲနဲ့အချားမအတကုံသွားကြိုးစားနေနော်အတကုံကြိုးစားတိုင်းရမယ်လို့ထင်နေပြီးဆိုမှားသွားလိမ့်မယ်မှားသွားလိမ့်မယ်ဝိညာဉ်ကပြဿနာကိုဘယ်တော့မှလောကနီလနဲ့ဖြေရှင်းလို့မရအောင်အာဟက မြက်လိုက်ရှာမြက်ဆိုတာဘာလဲစံစာထဲမှာမြက်ဆိုတာကဒီနေ့ပို့ထုံးပြီးတော့နောက်နေ့မှာညှိုးနှွမ်းသွားတဲ့အရာလို့ဓမ္မသစ်မှာယေရှုကသုံးနှုံးထားတယ်ဒီနေ့မှာပေါက်လာပြီးနောက်နေ့မှာချောက်တွေ့သွားမယ့်အရာဖြစ်တယ်လူချို့တွေကဘာတွေကိုအရေးတကြီးရှာနေလဲဒီနေ့မှာအစဉ်ပြေပြီးနောက်နေ့ပျောက်ကွေသွားမယ်အခိုးအငွေ့လို့အရာတွေကိုရှာနေတယ်အာဟက်ကအဲ့လိုလုပ်နေတာတိုင်းပြေခေါင်းဆောင်ကြီးရှင
ya ndo amien na chou sa de tu de phit ba se hallelujah amen ero da ne naw ta khu tu sha de a ya ga do myat ko sha de naw ta khu tu sha da do elia phit de elia tu a chi che sha de kuna le jama pyo de nai ngan da ka ma tu sha de ho pyo le so tu ti de di pyatana ga elia chaung lo tu ti ha de da mai tu tin na ga elia ye phaya ga mo khom si lo mo khom ni da lo tu ma tin mu Elia le pyo da wo thara phaya phaya phit de tai mo khom si de taniya phin pyo ya me so khu lo mo khom na phaya khan phaya phit lo de no khu lo mo khom na phaya khan phaya phit lo da ba me a hak ga a lo myo tu a yong na ma ho a hak ga blo tin le so Elia ga tu ye phaya ba la phaya ga tu lo de ge ran no sai pyo ye de ko aung myin si de phaya phit de di mo de ko ywa si pi lo lu de ko si bwa kaung aung lou pe de phaya bala phaya tharu twa tu tin na ga elia ta khu khu lou lai de twa bala phaya sait so pi lo tharu nai nga ma mo khon twa da lo a hak ga tin ni da phit de chi palau da ma yuen so a yong chi le so a palau phaya namai lakkhana pyat pyat tu ga winyin myet si mait de twa chaung kaung kaung go ma myin nai naw bu phit de a lo lu myo ni myin bu la myin bu de no blo shin pyat shin pyat phaya thakin သူကိုစကားပြောနေတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့နားမလည်နိုင်ဘူးဖယားကိုအပြစ်ပဲမြင်နေတော့တာဖြစ်တယ်အေလိယားကိုလေ तू ကအဲ့လိုမျိုးမြင်တာအဲကြောင့်မို့ तू အရင်စိတ်ဆိုးတယ်အေလိယားကိုတွေ့ရင်တော့ तू တတ်တော့မယ်လို့ तू ကဆုံးဖြတ်ထားတာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဖယားကအံ့ဩစရာကောင်းတယ်နော်
tu lai shan ni de tu a chain tan len tan go tu ne tet de twi bo yan twat phit la elia aubrey o pyo de aubrey o a yin song phaya kha elia ne twi khai ne elia twi de kha ma aubrey o pyo de min ye takin go pyo ba a hak go pyo ba nga di ma shi de nga ne la twi ba lo pyo khai ne ai kha ma a hak ga elia ne la twi elia ne twi twi chin ma ba pyo le soe jamaro and I'll pet you out and a sakoma. Dreaming the oka, then the idrilla a myogo. Now shut the doom, mandalo who melee. Eliaga, nadi idrilla a myogo. Manau shep. Then that sweet a myodo di. Tabra paya ipinet diago. So you ba la payado go seek at the pin. Idrilla a myogo. Now shut jabby. Do yare, lugo yakuse loye. Idrilla a myota a pound dogulaga. Bala prophet Leanga Zegulagam, Isabella Zabuena Sado, Ashera prophet Lea Gulagam, Karamela Tam, Matando, so is Zelo who so the attire. Ahadi, Idrela, Anuta, Apano Shiado, Lugo Seloye, Prophet Togo, Karamela Tamboma, so is the E. Amen. Adima Bamian the Lazaro, Pia Nord Iliane, Ahene Drilla Drio. Ahaga, you know, Elia, blue, beautiful. It rela and yogo, and now she paid it to a miller. Jen, pure is a guy. Are you the troublemaker? No, miller, don't come in a gown. Twitane, Gija, Juiro, Rabjed. Kalima Janduali, tomorrow Piae, a mugu, load a car. Tomorrow Piae can tang on a jay engine, a pinet, throw jin sign a kama. Tomorrow, chow you on load a day. Twitane. Are you the troublemaker? Troublemaker. Say the jaw to the pin tie kaile me. Then low near a yarima thing of Macamu, then a yen yenne, then a doka pain in a loop pit, a lutingo, a myomio, the nilan at the Molas Gabio, my pite. Dimazuji, do your time be gowns on going at the la biora pite. Elia say name soe, offense piamesoe, the gay pissia, a jam she. Dame Eliaga, I have a bambiro bure. Ah, these a galli lawn a pio mamma ho, bambio lady. Ah, the idrilla a myo, manausha. Then that is why I'm not sure. Eliaga Chimar and the Mela Kanaji, Lodoma Pere, Gong and a meal Koroma, Chimar and the Mela Kanago, Lodoma Pere, Malo Al, Say Tachao, Amyom Yodo Zagari, and a two Taikaida Pere, and may any attend him at Chimaru Machasho Dabolo at it. Hallelujah. Not Jom Wilegambo, Mela that Jom Wilegambo, Elia Piambiola, the Ame, and a Piole Pio Pio, two Papioles or Elias and Amyam Pio. Now, Kure, Bala. Payaye prophet Lea Nazi, Ashera Payaye prophet Lea, Pido, the nine longa itrila lu alongo, caramilla tango, lupi bade. Chi Elia Palolezo, down sore. Bevan Palole, down sore. Tamitu a down soja, Yenchi Mare, down soja pit. Pablo is a the nine longa lulu la kaina soro. The nine longa lubala shimeleza, Tane Chishima pite. Tu e de ya hope la kaina. လူငါးထောင်မဟုတ်ဘူးငါးသိန်းလည်းမဟုတ်ဘူးတနိုင်ငံလုံးကလူတွေလာခိုင်းတယ်အဲ့ဒီပြင်သူတို့နိုင်ငံမှာအကြီးဆုံးတနည်းအားဖြင့်ပြောရမယ်ဆိုတော့နော်ဝိညာဉ်ရေးမှာအကြီးဆုံးအုပ်စိုးနေတဲ့ဘာသာဖျားရဲ့ပရောဖက်အားလုံးအရှရဖျားရဲ့ပရောဖက်အားလုံးအားလုံးကိုလာစုခိုင်းတယ်သူရဲ့တရားဟောပွဲမှာဒါတော့မြေအောင်ပြောပြတာပါသူရဲ့တရားဟောပွဲမှာအားလုံးကိုလာစုခိုင်းတယ်ဒီတောင်းဆိုချက်ကအဲ့လိုမျ
Hallelujah. Balole romati. Ahaka kumbube. Tu etanang along a lure along ukaramila tangu toakaine. Lureale ahatuakaine, suro, toajarabo.
Cuma temar eh, ahak ada lumian apa lagi? Elia tu tahu surat kau ni, dah me. Luri alam tu kene bau terdoma kerana mela tanya, no? Bapa lu lepas tu jomu itu hara, tom ni lom, alam sahaja mesin, no? Kuasa saya alam itu bau maya nabi, alam doka ya nabi, ajiye. Elia ro alam kene bau terlama besu biro, tu atenlo je lagi me. Ahak kali tu atuine tu bo, no? Dah me, payah dekengah. Elia tu account zone time mema, ini segala biro kain apa je. Cuma begini tu bapa lu alam biro eh. Prophetic is all about timing. Biarlah prophetic is all about timing. Acheh kala ni yang sahine. Acheh mata mana ni zagao aha tu abioji. Lungeri tau ni kada. Momo kau genga Elia ada tu abioji tak hari kau biar mampir. Babi lo lezuro. Tanai ngelonga luo meo subiao mea bagao mulo lelo biar mampir. Ona mau pula. Tapi me tau ni jado Elia balai so ti doa biar aha. Tahun ni lama tu biar dia dah mukang ni kama, Elia tahun sore ayahku, ahel lah yobi lah sih. Macam apa? Cuma ru buat macam kaji, cuma ru rezekari ayah awujin. Cuma ru biar dia time pisah sih. Tapi timing suasi, payah ye change suasi. Tapi cuma ru payah ke atau na tahun biro, payah ke di cai ma bahpio sih le suah, ti bolure, bi balau sih le suah, ti bolure, bong kaya, bong ma, tua kaya. Tuapa, biokain, bioba. Belum kira tahun ni kah biokain, na lusuh boh mah biokain mu payat kengah. Miko boh leh mah biokain mu. Belum kira tahun ni kah biokain na, mumi yo abu be biokain apa sih de. Takko me biobi lo, tiada hokun tahun ni pay dua re Elia. Tapi me kisah mishibu, na tahun ni jado, tanai ngan long tu biore zgau na thamyar eche yau lah. Hallelujah, amen. Bioba prophet it is all about timing. Er kala ni sahine, aten kala maya utiri ekhama. Acheu do ayat aten, aten ketika awpi re kisali si gam si nainen. Hame, aten payah ini letih mabe si esam memibane. You are safe in the hands of God. Aten payah ini letih mabe safe yene. Kisam jibu, ache aneng esaulai ba. Kena caya, an obo ya kau ne cimare amu ya aten buah mabe si lama mabe si de. Lumya si ne mabe, nabe si mabe, si ne long ne mabe si bude re ayari cimare mnyentui la ayari mabe si de. Hallelujah, amen. Jadi lude alam gale, speaker, prophet Elijah so, ha alam gale, tu je ne, di dia guno, ngaruh, tom ne long long doka petar dia, bahari pio omle di dekau, move me yuaze me ne, di dekau balo omle, di teru mati dah, Elia di dekau kangen ne, miba charo mampir ne, hallelujah, amen, aru teru le ya seven zare no, Elia bahari mian ngaruh horom le so, tenai ngalong alur ilar, tenai ngalong. Keramila dah mac, belum yo no, lu abisan le roja mati, luria, kan mata ku masuk ram, hulau ro, luria niarai niarai mac, no teri ni ni biro, tapi lahabi mano, alam yo niaji mac, terus hatui jarap sed, thane alam yo niama, Elia yo, bala bhayaye prophet di alam, Ashura bhayaye prophet di alam lah biro sur, sur eche mac, Elia pure. Elia balok kain leh solusian, okay? Mena ngarune dini ma bedu payah payah asam macam leh suraya, cia. Ero Ashura payah leh balap payah ye prophet itu pure. Kalau dino payah payah macam leh suraya, aku ngarune nafas selama, jekang dekang si jume. Ini jekang o temo mama tema, abai mai macam piye? Kau ngingane micha pibo ya dua koji ba. Micha bebo hola, prophet itu orang gamsal wah. Pablo lezo aku cima loni na micha bo mau moja bo loni ya, no? Tahun ni lolong, mau kau ni rapi de. Aku cima micha lah, bahama terus tu ayam jiu pi de. No micha empo doka ya po besi ali, hola mau bula. Terus mah mesi mesi mah sudah re halir gong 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 no mah bo, no? Tapi me, Elia pula, aku cima moja me cima micha me cima de. Hallelujah. Mesti dia, payah kan cuma lu lure dan lu lu dah mahal. Payah kan tu nama ilah kanan itu lu lu dah pisah deh. Tapi payah kan tu balu yang melayu tu ati zoom pisah deh. Lure hari cima lu jinzong a mau pisah deh. Tapi payah kan hari cima mau meyuaze kima ayen zoom migo ayen cabe me. Batu lezo lure nalong dah kan mau yuabe bo yang tu asin tu mpisah deh. Lure kan payah kan bagu piam melayu deh bo pisah deh.
พะยาบักก็เปลี่ยนไม่เล่นเกมาพะยากางเงินงานนี่เอเลียสุดดาวโลมูยัวไปเยเลยไอ้ลูเรียพะยาขึ้นจ้องโลยอมมาหมดบาลาพะยาลูกปีดโลโลทาระพะยากะลูกปีดโลโลโหพะยาโลโลดิพะยาโลโลเนี่ยเปลี่ยนพี่รอน้องจ้องเปลี่ยนเล่นไม่ตะโบมาชื่อสอพะยาขึ้นตีเลยอาเมนอะเราช่วยลูเรียสุดดาวขันเน่เนาะสุดดาวขันพะยาอาลงจิมาพะปัดพี่รอตัวสุดดาวขันนะ เพราะยาดแกมติมตาก้องจีมาไปเฉยมั้งพยาดแกตัวก้องจีไปเนี่ยตัวด่าเลยก้องจีไปเนี่ยเช่นสัตว์ที่เสียชินเลยอาเมนอาจารย์พยาดแกก้องเงี้ยเนี่ยมูมช้าไปได้บุอาเย็นมีช้าไปได้นั่นไม่ละขนาดกูอาเย็นลบไปได้จมารู้อัตตาจามาจมารู้สาวนี่ละตะคุบพี่ก้องเฉยเลยมั้งทำไมพยาดแกจมารู้นั่งลงตาเปล่าเลยบุอาเย็นส่งลบไปเฉยนะเพื่อเลยจมารู้นั่งลงตาทารับพยาก้าด่าเลยพยาบเช็บปาร์เรสว่ากูเว้นคันเนี่ยเฉยจามาจมารู้โลอะไรก้องจีมึงอะไ
Pure de time through chai de noa with you, no Eliaga prophet you amai a cho be de mino yellow bar and now malome mino pima ace lowen no aro mino you mino chai de account you to jane noa chilo so be mia majana um pio and pione ma solo telo so be mia malara pione ma solo mino chai de account you mino chai de neama puzo amyaji to a cho be de Palapaya prophet, Tane Palapia prophet, Jure, Truchai account Jure, Truchai the Lam, Anod, Nia Matro, Jippling would tea saute, Eddie Pomatru and Noao dinner, Tane through Kojare, Paya, Truye Paya, Palapaya, Genoro, Tuba, Kongi, and Mine, Tuba, so be your Ojari, Manamoling and be your Ora, Palati Jadwalis, Nele Tia Warred, Tabi Mere, Kongi and Pata Mamla Wood. Dinya matu tom na re zgalo ngante gaune o hit ja re o tru le su naw ne kha or wi taw ne no lowa a ya ba ya phit de tru le ba da ye ma to kai shine bon ya de ya me pyo pya chin ne tin blaw we ba da ye ma kai shine tin go gwe de phaya a ma phit ni kai shine be me le ba a phie ma ya ma mo ho blaw su taw na atan che che blaw su taw na ngo ngo tin go gwe de phaya ga ma ni yin no Tama Lama, Mahopu Pede. A yeti, a go quit a payaman Camulo at it. Sue down in a payaman Camulo at a pede. Tanetruas or Amiala or Palulis or Kajare, Alongano, Kunaran, Jamaruka, the Luvela, Mandino, the Meticha, Rukajare, Pablulis or Hatru Paya, they be Malo Shao, Nene Lo Shao, Maruka, and Lo Mayaromes or Alon Lo Jare. Tanetru Kare Kare, Palauti Yang Dwales or Yenne Tiao Dware. Pama Kanga and Mimatu. Mila Malau, Atale Malau, Biare Dolemla, Bamamla, and Elia now. Minopaya Kayitoan in a tenere. Minopaya, Minopaya Mabu tenere, the Coco Lonelo, Minop Yamatu Abu tene. Elia Hadari Lodora, Elia Male Hadanian, she, you know, Pia Luri Male Hadanian, she, I mean, and it too, and Yomio Lode, throw a Yomio Lobi Mele, now so Mayaka, Elia made it, came Minotobila, you know. ตรุจี้อ่ะตลอดโมดว่าบีဖြစ်တယ်ဒါနဲ့เอเลียမေမင်းတို့တော်ပြီလားတဲ့ဟိုလူတွေကလည်းနောက်ဆုံးတော့ဖလက်ပြသွားပြီမနက်ကနေအော်ရန်ညနေထိရောက်သွားပြီဘာမှအတမလာအောင်ဖြစ်တယ်ဒါနဲ့โอเคငါတို့တော်ပြီအေးပါငါတို့ဖျားပဲမထွက်မမင်းဖျားထူလာဆိုငါတို့ကြည်ရောက်ကြည်ရသေးတာပေါ့တဲ့ဒါနဲ့เอเลียဘာလုပ်လဲဆိုအေးအေးစစ်စစ်ပဲเอเลียပထမဦးဆုံးရစ်ပလင်တစ်ခုကိုသူရှာတယ် ไอ้ยิปลินอ่ะอัตติตุลุกดาบ่ห่มไอ้ยิงกระเดะก็อิตรีละอမျိုးดิพยาโกโกกวยณีจะณียาโกกวยณีจะยิปลินโกตุชาไอ้นี่ยิปลินโกเปลี่ยนพี่รอตูหาอัตติปุเปลี่ยนน่ะอัตติปุเปลี่ยนเลยสอตะนี้อาพิโปณีเนี่ยญาติตูเปลี่ยนแท้ๆเปลี่ยนพี่รอตันชินเยลุกเดไอ้ยิปลินโกไอ้ยิปลินโกเวตูเปลี่ยนมีตีสอดเอเลียหาอะยังติติจัจจาดีมาลุกส่องเลยสอเมียอ่ะ အဲ့ဒီရစ်ပလင်ဟာဘာကိုပုံဆောင်လဲတချိန်လုံးကဣသရေလလူမျိုးတွေဖျားနဲ့တွေ့ခဲ့တဲ့နေရာဖြစ်တယ်ဖျားတကယ်ကြီးမြတ်ပါတယ်လို့သူတို့အော်ခဲ့တဲ့နေရာဖြစ်တယ်ဖျားတကယ်ကျွန်တော်တို့ဘုံမှာအရန်ကောင်းမြတ်ပါတယ်ဆိုပြီးဂျေဇုတို့ချီးမွမ်းခြင်းရစ်တယ်သူတို့ပူဇော်ခဲ့တာဖြစ်တယ်သူတို့ရဲ့အသက်တာကိုဆက်ကတ်တဲ့အနေနဲ့လေဖျားတကယ်ကျွန်တော်တို့အသက်တာကိုတိမ့်ပိုက်ပါဆို
Elia jom a cha yip le atat takhu pya ma ti u nia haung min nu phaya thakin kho khe de nia haung pya aung me ba itwe la lu myo re ko pyan pi lo taya ho ni da phit da itwe la lu re ko pyan pi lo tadhi ya si da phit da Elia ga prophet mood ka ni pi lo preacher mood ko pyan lai de tu a prophet ma pyu lo aku a ba lo le taya ho de lu re ko di yip le ko tu pyan pi lo atat pyu pyin chin a phit pyan taya ho de ဒီမှာဖျားခင်ကကျမတို့ကိုစကားပြောနေတယ်။ဒီခင်တော့ကဖျားကိုကိုယ်ွယ်ခဲ့တဲ့အရာပြအောင်မေပါ။အာမင်။တစ်ချိန်တော့ကဖျားကြောင့်မတင်ကခုန်ခဲ့တာပြအောင်မေပါ။ဖျားခင်ထမ်းမှာစက်ကက်ခဲ့တယ်။ကိုတော့ကျွန်တော်ကိုသုံးပါကျွန်တော်ရဲ့ဘုရားကိုတော့အတွက်ပဲဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒီအရာပြအောင်မေဖို့လိုအပ်တယ်။ဣသရေလအမျိုးတွေမင်းတို့ရဲ့ဘိုးဘေးတွေဟာဒီနေရာမှာတို့တက်တောင်စက်ကက်ခဲ့တာဖြ
ဖယားသခင်ကိုမင်းတို့ဒီမှာကိုးကွယ်ခဲ့တာဒီရစ်ပလင်ကိုအောင်းမေ့သေးလားစပြီးတော့အေလိယာဟာတရားဟောတော့တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီရစ်ပလင်ကိုသူတန်ရှင်းရေလို့တယ်တကယ်တော့အဲ့လိုလုပ်တာဆိုအချိန်တကယ်တော့ယူပါတယ်ဒါပေမဲ့အေလိယာကယူမဆိုင်ဘူးဖြစ်တယ်အချိန်ယူပြီးတော့သူတေချာဣတွေလာလူတွေကိုစကားပြောတယ်ဒီရစ်ပလင်သူတိဆောက်ပြီးတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီရစ်ပလင်ပေါ်မှာသူထင်းနေတယ်ထင်းထင်းပြ
ရစ်ပလင်တစ်ခုဟာဖျားသခင်ရှေ့မောက်မှာပူဇော်ဖို့ရန်အတွက်အသွေးမပါလို့မရအောင်အသွေးမပါပဲနဲ့ရစ်ပူဇော်လို့မရဘူးဆိုတော့ဟိုတမဟောင်းမှာကလေးကမောရှိခက်ခက်ဖျားခင်ပြညက်ခဲ့တာဖြစ်တယ်ဒီအရာကိုဣသရေလလူတွေကမေ့နေကြပြီအဲ့ဒီအသွေးတော်ကိုမေ့ပြီးတော့သူတို့ကြိုက်တဲ့ပူဇော်တက်ကလေးတွေဘာလာဖျားကိုပူဇော်ကြတယ်ကောင်းလို့ကောင်းရဟုတ်လား ပူဇော်တက်ကလေးတွေနဲ့ပတ်စံတွေနဲ့ပူဇော်ကြတယ်တတိလေးတွေနဲ့သွားပြီးတော့ပူဇော်ကြတယ်သူတို့ရဲ့ကောင်းတဲ့ဥစ္စာဝတ္ထုတွေနဲ့ပူဇော်ကြတယ်ဖယားကလည်းအဲ့ဒါတွေလိုချင်တာမဟုတ်ဖယားကလည်းလိုချင်တာအသွေးဖြစ်တယ် They forget about the blood သွေးတော်အကြောင်းကိုသူတို့မေ့သွားပြီဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်အေလီယာနောက်တစ်ချိန်ပြန်တတိပေးတယ်မင်းတို့ဖယားရဲ့ရှေ့မှာရစ်ပူဇော်မယ်ဆိုရင်အသွေးမပါဘဲနဲ့ဖယားကလည်းလက်မခံဘူးဖြစ်တယ် We can never forget about the blood. But doma atuero achango jimaru melo maya bupide. Atuero gadali payada kin lakanzia achang yem tide. Atamulo, three sand the gong taposa a chain ya iluare. Tame Elia a chain jure. Jiblingu pianti saude. Pire kamadu a tago to a pine pine pine. ပိုင်းပြီးတော့အဲ့ဒီအပေါ်မှာတင်တယ်တင်ပြီးတဲ့အခါမှာသူဘာလုပ်လဲဆိုတော့ထာဝရဖရာရဲ့ရစ်ပလင်လို့သူသမှုတ်တယ်ပြီးတဲ့အခါမှာသူဘာလုပ်လဲဆိုရင်ဆောရီကျွန်မတခုမေးခဲ့တယ်အဲ့ဒီရစ်ပလင်တီဆောက်တဲ့အခါမှာကြောက်စက်နှလုံးလဲပါသေးတယ်ကြောက်စက်နှလုံးကပါလဲဆိုတော့ဣသရေလလူ12ကိုပုံဆောင်တယ်အဲ့ကြောက်စက်နှလုံးကယူခိုင်းပြီးတော့ကြောက်တုံး12တုံးပေါ့အဲ့ပဝင်းကျင်မှာရှိတဲ့က
ဒီကြောက်တုံးဆက်နှစ်တုံးကဣသရေလလူဆက်နှစ်ຫນွယ်ပုံဆောင်တယ်အတိတ်ပဲပါလဲဆိုတော့ Do you know you are the people of God တင်းတို့ဟာဖရားရဲ့လူတွေဖြစ်တယ်တင်းတို့ကတာမန်လူတွေမဟုတ်တင်းတို့ကဖရားရဲ့လူအမျိုးအຫນွယ်လို့ဖရားကိုယ်တိုင်တမုတ်ထားတဲ့လူတွေဖြစ်တယ် You're not like them. They don't got any bala payai prophet in a matubu. They don't got Jezebelan in a matubu. They don't a chan nangang a lurin in a matubu. You are someone special. They are too jarred to be there. Any twitcham lotoro lotolo. They don't like lolo mayabu. Tinichamaru boatata. Loka darin a tulo mayab. Pablo leso. Chamara paya the king a lurip. Puma, ma paya lup. Amen. Idrila Luria, Drugo Drupaya Luma Matiro, Acha Payario like Gogue, Acha Lumuri looked at dying tombs and you like Lopiro, Atashanija Elia Tajamuru, Drugo, Payahore, Minua Paya Luri Pede, Minua Diniama Paya Saka Kerry Duri Pede, Diniama Atuido Lu Ade Elia Tiahore. Iliaga, when you know empty water, Lupia, Macau, no go better on Elepi Ware du Piede. No go better to Gangam did it. No go better go to my Mary Bupiede. Then if Pierre can tomorrow, I don't know. I don't pure a canchin is so in tomorrow, no go better, she will lure. A choluria, when you know empty wabi, no go better machine. Adrian Luri would
ที่ยาวสวรรค์เนี่ยสกามาเปลี่ยวนายมุ่งเพื่ออะไรเออที่มาจิมารู้จีจีเมื่อสวยมาเตะขันยิ่งนั่นสั่นเนี่ยมายิ่งชูก้าสัตว์เกเรผาริเชียริอยู่เปลี่ยวเรื่องก้ามาเตะขันยิ่งนั่นสั่นเนี่ยไงโกมาตัวมันละยิ่งชูก้าเลยเต็นโอดีจันซากูน้ำเล่พยายามที่เขียนอีตะกูโรกูมาตีโดจ้า อเมนพยาธิแก่เปล่าเลยเต็นโอกาพยาธิแก่นกบัดโอโกเลยมาตีบูตะโกโรโกเลยมาตีบูถ้าจำมั้งลูกเต็นว่าอามารียูจาราพี่เด้อจะมารู้ว่านกบัดโอเลยตีบูโลเร่ตะโกโรโกเลยตีบูโลเร่ฮาเลลูยาดามาเบ้แมงกันจวบพยาธิแก่ทำมาสักกันไหนมาพี่เด้อเรื่องงานนกบัดโอเลยตีบูโลเร่ตะโกโรโกเลยตีบูโลเร่ อาเลลูยาเออพยาธิขึ้นมาเอลียาเอริเบตเตชันเอริเบตเตปีเดลูเบทีนี้มาจมารู้เอริเบตเตชันปีเจนเอลียาเย่เซวินยันสวาบาเลเอลียาเย่เบตเตชันสวาบาเลนกบัตโอนเอลเปียวาเลวินยันโอนเอลเปียวาเลเจ้าบังงานนกบัตโอนเอลเปียวาเมวินยันโอนเอลเปียวาเมเอลียาเอลมิลูบีเรคามา เปล่าเลยเต็นว่าบาดานบาสจามาเป็นกาลาเปล่าหนีมาเลยบาลาพยาพยาสวยบาลาพยากูเกว่าทาระพยาพยาสวยทาระพยากูเกว่าได้เบียบาลเลยพยาเกี่ยฮูลูลูดีลูลูลูดาวตัวผมจะเอาพยาเด็กเขียนไว้กูเกว่าลูกเปล่าทำไปเมย์เลยอารมณ์โยเอเลียเปล่าไปเมย์แต่ยามมาตะคุ้มมาเปล่ามาพี่กูเลยแต่ยามมาตะคุ้มมาเปล่ามาพี่ เอเลียลูเดลูยัดเดบาลาพยาวปูโจบุยันด้วยลูเรจิเปลนตีจาเรตีเรขามาเอเลียกาตรุโกฮาร์ไตเดดีขามาเลลูเรตคุ้มมาเปียมาเปียวบุพเชเดทีเชมัสเนียงจีบอิตรีลาลูเรนนลงดากับลูนลงดาจีเลบาลาพยาวที่ใครได้ตรุมาขันซาบุพเชเดทาราพยาวเลตรุเซมาเวนซาบุพเชเดลูชูเรนนลงดาลูพเชเดบาดายิสันน้อยเลตงับพยาตัวนลงดาสวามิชีโร ตายยังสามเองอาศัยอยู่ในนี้ตัวเมตตาเบ้รู้พี่อาจจะอารมณ์ลุ่มชนะมั้งฮู้แต่คู่คู่ยุ่ยเชียร์เมย์แต่ไปตัวเราเปล่าไปแต่ยาโฮโฮโฮเรดูดามอบิเลตีตัวเมย์เอเลียดาโอบิเบียวเลยเบย์พยาโอโกโกยมาเลยเบียวเมย์แต่คุ้มมาเบียมาพี่อยู่เลยจีจะมารู้มีอะไรมาเดี๋ยวลุยแต่คงคงเอาเบียมพี่บุยันด้วยอเมนอเมนเอริกเกกาลุย ตะโกนมาเปียมาพี่ละจะมาเปรอมาลุลุมาพี่ปาซินเนี่ยนกบัตรโหเร่ทีนี้นกบัตรตั้งใจพี่ละบัตรไปถ้าพี่อาจจะดีในบาสกาพี่เลยบัตรไปถ้าอะไรบาเลคอนวิคชั่นส์เรียมชีโร่อะเทนี่มาพี่อาจจะกาพี่เลยส่วนเรียมชีโร่นั่นลงหน้าเจ้าลูเวมาด้วยพี่เปรอมาเรียเชนี่พี่มาขันเนี่ยอเมน พี่มาแค่ไหนฮาเลลูยาตะคุ้มมาเปลี่ยนมาพี่เรื่อยๆพยายามนั่นไม่ละขนาดลูกว่ารู้รับเสร็จเลยพยายามที่จะเจอสุรอย่างจุ๋ยว่าเลยแต่เราใครมาในเรื่องนั่นลงได้สิเนี่ยอิตรีลาลูเลยพยายามที่จะคุ้มมาลองเปลี่ยนสกามาพี่เรื่อยๆลูเลยพยายามที่เอลูเรียนสวยขอบุษณาชีเซ่ไปเสร็จเลยแล้วเมื่อเอลี่เอาพี่เรื่อยโอเค they don't answer me so you did the miracle นั่นไม่ละขนาดลูกบ้าตรงเอาพี่มาไปงาพยายามเช็คจังงาพยายามเอง ไม่สวยตีละจมารู้ค่ะพยาธิเข่งกับเราเว้ยเนื้อสั่นไม่แม่พยาธิจมารู้ตัวเจสุโรกยูน่าเล็ดตัวเนี่ยมีนั้นสวยคนเนี่ยพี่เด้อทีนี้มาเลยไม่สวยพยาธิเข่งตัวเจสุโรกยูน่าเราเล็ดตัวเนี่ยสวยคนเนี่ยพี่เด้อ come to me งั้นตึงอุนน่าไม่ละขนาดเนี่ยสวยคนไหมงั้นตึงอุนงั้นพยาธิเข่งพี่จะจ้างอุปยามไหมอะไรเอเลียซาบิโรคนพยาธิเข่ง กูรู้ฮะพยาธิเชื่อจังกูเลยก็ฉันรู้ฮะพยาธิเกี่ยงจุ่มเชื่อจังกูเลยก็ดิลูเรตีเสียบอย่างจ้ะกูรู้พี่เรตัยฉันเอาชิบเลงอุตเตยบาร์เลยกูรู้กางเงินอะไรมีนันทุรมุบาสมบูรณ์ตัวอ่อนซึ่งนั่นจะหมายถึงมาตุ้มพี่เรสกาลิตเก่าเนี่ยพยาธิเกี่ยงกูรู้พยาธิเชื่อจังกูเลยก็พยาธิเกี่ยงฮะนั่นไม่ละขนาดพาลูลูเลยสุดตุ้มพยาธิเชื่อจังพี่อาบุพี่เด้อ ดูดิอันนี้เนี่ยก็เอเลียก็พยายามลูบเชิดเลยสุดเลยจังหวะอันนี้ลูเรตีบุพเชิดเลย
mohoin di luar alam Elia cakap ini bau tak jarum apa dia alam. Ro Elia tu jawab luar koro mina thuma ya meno, matuhi no jono di ni ama buat bibi apa dia, no ro piat kau tu sudam le. Elia yang jijau mienji ba, belolo Elia yang jie rale. Kau ni kan mina thuma sa belu yang jie rale, bacaun le dila. Jangan sahre ma, payah kan kari berhalu pilih. Kau ni ngan itu mina tu mesurai caw. Kutu ko kogu re ayak kadai mangga cuala ye. Ini ni ama, oh so melo tu kari berhalu itu caw. Teli ya kan mangkan zuan itu kogu ibu sompiane. Mangkan zuan payah kan cama tu sakapu ya nado sompiane. Ini kan payah kan ha. Kau ni ngan mina tu mabe. Ini mina tu ada di jemai mau bawa. Ajen jemai payah kan tu kebule. Tapi mah marunga nol. Moshe go, mina orang ni cembur ma payah ke latu ini. Kau ni ngan ni biro, itu ni lalu ni, ayu ni amun ni ha, jipu zori ha, kau ni ngan payah ke ngan, darai micha biro. Bayi mana malu ni, sholomo ke kala ma jipu zori ha malay, kau ni ngan ni payah ke micha biro apa ni? Hallelujah. Tapi mai malay payah ke ha, nama ilakna loke ni. Di dua aku cai malay nama ilakna lome. Tapi teh ha chance ha go ti le soye, teh ha nama ilakna ayu ma apa ni? Tentu kau betul, mesti buat beruman demi lakukan apa yang mahu. Payah kita, tentu kau betul ni lagau, wujud ni lagau, Yesus itu ni. Dhamma macam mana demi lakukan hari itu, lupa itu lupa lama. Hallelujah. Alam itu korek kama. Payah kita kau ni ngan ini biro, micha biro. Hallelujah. Kau ni ngan ini demi lakukan micha lara. Ini mia, lawan dua re. Kerana no, adi jiplem bawa jiri le lawanhara, jiri bawa tomjai lawan le, tomli le sanne sanne bawa lawanhara. Adi cuma Yesus ayah syarik kipjer. Tapi mele Elia kan, payat kehali, payat pihjam tiga sejeng lo, dilure ko mien sejeng le, dilure ko tiga sejeng le, hololo dilolo payam lo ne, payat kehga, bala payalolo, payat kehga, thawra payalolo, teno lo ne lo meyabu, thawra payaga dale payat pihre so tibo ya dua. Tercahzichelo, tu mi lambu ya entah, jere gu tu lamb thare. Tapi jere lamb ni ni, jere pihak bimel payat ke am tu yang mi ni lamb juanzi. Jangan sahre ma belu ye thale soi. Erim jup kau yo, anama si cak dia yo, teri yo, aku lomu lamb thare. Ji, senang ji ba. Ji kau lamb ni soar thale par. Cak dong ni belu mi lamb le. Cak dong sa mi ma lamb no, toyong tayo. Hola, tapi Payat ke mizau lah dek kama, aku belum langsung lah le. Cau tiyo, teriyo, ada macam ni le. Yesus ni le, jikang uo, aku belum uo langsung lah le. Ada langsung je, mienek kama, luri alamah bahpi lezo. Hobar le, tawra payat ke dalih payat pi bar le, tawra payat ke dalih payat pi bar. Alamah winkan jarap je le. Elia di dek kama mizi amloro, berdua payat le lo mienek kama, sah orang pi la. Apiu, lama memapiu. Kadit di bawah alam besar baik dia. Jadi, nama yang kena om ni kama, terus alam memapiu lumia ro. Tawar payah kah dalih payah si barai, so ya, terus payah ya lah si deh. Payah kenga, cuma ro gudi ni, nama yang kena hari ni, tumpu cene. Babi lo le, luri nalona ayang kai madoa bi pi deh. Luri payah kenga, atas sini payah suah, toyong dayong, lama kena no. Tapi terus, nunggu berdoa ni ayang piu bulu ada. Hallelujah. Atau betul nak berdoa beruma memeban. Nak berdoa ha, aye cie kanare ma pawai ne. Nampaklah kanalu beme. Nak berdoa gupio bulu ada. Yesus Kristus dah lihat ini tu pilih sebagai jumpio bulu. Tapi eri ma beme ya tuane. Luri itu piau lebu tu. Nampaklah kanaha. Piat ke eri ayam ma piu bebu yang tu. Cuma rusu tang bulu ada. Elia lube. Hallelujah. Piat ke ha, eri ni ama micha beri cima. Luri ha. Biang lejar apa sahaja. Erok, cuma ruk bawa atas darah mah. Tiada. Payah ke ha? Kau ngingani, baca mina turale. Tapi kerana, ada cima luri loni lah, mima hobi sahaja, molo ni lah. Baca mulu payah mo, mabe bene, mio ayam bele. Luri dalam na ayam biang lebu sahaja. Luri mabiang lebu soye. Payah ke belau be moyo. Luri ha. Payat kengu mema mahu, bala payah jang lobe teni omap cede. Ini di cima cuma ruye, pawin jaya lure, yang kah kejar, cuma ru nyiare, hola. Eri kama cuma ru turugu, tizi boya dalu ade. Payat kaya dalih thara payah cede.
Di teringang pun cuma rupio biabu yang dua lu ada. Amin. Elia akelo, ini nama yang kena umat biabu ini tu akan ni mahu tu sudah ni mem. Kalau moya zeba so jua malah piat ke, maju apa? Piat ke piat Elia min gogo tu piat mem cehi awi. Tu piat biro, piat ke ngan dali, piat apa cerita suai cang piat biawa. Mumi yang ke mah, ayen zom mila bolu ada. Ini mila bahmile, lure ye mata senjene gogo piat si mem mii piat eh. Lure itu tarika, payah kita memang jijine, payah aku am kujine, payah aku sempit jine, sore apa dia aku langdua zire mipi de, ini mila biri kama, payah kita mau sore kongji ya, lure bawa yuat don lama pide, ni apa lure macam ni, ni cuma orang lau naren bayo, bayo tu le si ni le, tapi itu la lure lo be, be payah aku macam Tetapi kami kauzare tu pilihlah. Ngaga we ngai kauzazia pilihlah. Payah tu senam mesin lomdari pilihlah. Akelu orang yang pilih. Jadi payah ke kau ni minat tengok tension si buian tu senasi ba. Ini minca lari kama. Payah ke mohale. Macam ke mayuaro mampir de. Elu mew biduari kama. Payah ke ambil de. Mohlaro me. Tua ba. Sudau ma. Lu payah ambil de. Ini nama yang kena bima be, ya dekengah, mood tu sudah mood yang tu biar le. Kali jadi cuma rasa jauh je, kongji ini lazih je, bima cina ru piang le me, piat kena mood, ayam piang le ba, piat keng kongji bima, dia bawa ngaru piang le piat kongji yau la me. Hallelujah, cuma ru nolong dari piang le bu ya tu dini sakaya, biar cuma ru Elia ye bete cemo sangaya, Elia bete cem bale. Ini mampiang leh deh, amma umai semua acing kala kalu deh gu, payah tengok piang lezi apa je deh. Piang ke jono cuma ru di kala amma umai deh kala apa je deh. Tapi erik kala makure Yesus ro alam jono cuma apa je chenai. Jono cuma erik lu deh korau siu piang lezi deh tu apa je ba. Erik tu atom piu ba. Malaki a prophet piu deh. Nau semua niya, thara piang niya meyau kima. Elia uga silo main piu. Elia sapa. Elia ye beti ne amu sahme duri, payah kan selo mampir de. Nau sono kalama, payah kan Elia ye wunya ne alulu de duri cimaru piasih de. Amau mai sono kalama, nama ila kanane amu sahne duri. Lure ko payah cempian le swe kore duri, cimaru piasya. Nama ila kanane, nukubatone, atu bubang biro, amu sahne duri piasya.